Чӑваш ҫырулӑхне йӗркеленӗренпе кӑҫал 150 ҫул ҫитет. Ҫак сумлӑ ҫавра ҫула халалланӑ пулӑмсем Чӑваш Республикинчи тӗрлӗ лапамсенче иртмелле. Вӗсенчен пӗри Тӑвай районӗнчи Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ пулӗ. Енӗш Нӑрвашри историпе астӑвӑм музейӗ 1990-мӗш ҫулта уҫӑлнӑ. Тепӗр ҫултанах ӑна халӑх музейӗ ята панӑ. Кунта этнографи, шкул кун-ҫулӗн, колхоз историйӗн пӳлӗмӗсем, ӳнерҫӗсемпе скульпторсен, Тӑван ҫӗршыв хӳтӗлевҫисен залӗсем пур. Пӗтӗмпе 6000 яхӑн экспонат упранать. Ку музея ҫӗнӗ пурнӑҫ пултӑр тесе 2020 ҫулта 7 миллиона яхӑн укҫа хывнӑ. Паян кунта чӑнах та тем те курмалли пур. Апрельте эпир республикӑра чӑваш чӗлхи кунне ирттеретпӗр. Унсӑр пуҫне 2021 ҫулта 150 ҫул чӑваш халӑхӗн хӑйӗн алфавичӗ пулнӑ пирки. Ҫавӑнпа та ҫак площадкӑна эпир республика шайӗнче тӗрлӗ мероприятисем ирттерме шутлатпӑр. Чӑваш ҫырулӑхне халалланӑ ӗҫ-пуҫа Енӗш Нӑрваш музейӗнче ирттерни ахаль мар. Асӑннӑ управӑш хӑй те культура эткерлӗхӗн объекчӗ шутланать. 1873 ҫулта ку ҫуртра чӑваш халӑхне ҫутта кӑларакан, чӑваш ҫырулӑхне йӗркелекен Иван Яковлев шкул уҫнӑ. Музейра Иван Яковлевӑн парнисем, юман сӗтел, вӗренекен хӑми, кӗнеке шкапӗ, ҫӳлӗк упранаҫҫӗ. Музейра чӑваш ӳнер искусствинче тарӑн йӗр хӑварнӑ Моисей Спиридоновпа Никита Сверчковӑн картинисемпе те паллашма пулать. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Артур Галкин.